análisisnan unda nos ta delineá eksaktamente kiko ta e loke falta òf loke tin mester na loke ta trata aspekto laboral, pues kuantu hende mas bo tin mester, mará na kantidat di kambernan entre otro ku ta agregá na e produkto turístiko. Pa esaki nos ta hasi diferente análisis i nos tin e tipo di sifrasnan ei komo ATA tambe ku ta yuda otronan den toma di desishonnan i fiha maneho. Nos a bisa si komo ATA mirando ku bo tin e esunnan ku ta representá e dunadónan di trabou, pues un ATIA, un AHATA entre otro, Kámara di Komersio tambe, nos ta haya ku e representashon einan ta kana su kaminda, nan ta serka di e proseso einan, pues komo ATA nos a opta mas pa pone mas esfuerso den prepará skolnan i hóbennan pa por suministrá e forsa laboral na un manera debido pa asina nos hóbennan por ingresá den e industria tambe. Pues einan bo ta mira ku hopi mas di atenshon di ATA ta bai. Asina tin diálogo ku APE, APB, Universidat di Aruba entre otro, pero tambe ku Departamento di Enseñansa. Pues diferente partido nos ta nos ta nos tin diálogo ku nan pa wak kon ATA por yuda. Nos komo parti di nos plan pa 2025 i presupuesto pa 2025 aprobá, nos deseo lo ta pa drenta den un akuerdo stratégiko ku entre otro Universidat di Aruba, pero APE tambe por ehèmpel, i asina por menshoná mas instansia di spesialisá den edukashon, pero netamente mará na kiko nos ta haya ku tin mester. Asina nos tin por ehèmpel ful un plan kla pa e aspekto kulinario, pasobra ora bo bai wak unda tin falta di labor, bo tin e áreanan ku bo a detektá i e parti kulinario ta un di e áreanan ku mester atenshon, pues ATA tin un plan kla ku nos a traha riba dje a base di inputs tambe di entre otro APB, API. Anto esaki ta loke nos kier pa forma parti di un akuerdo stratégiko por ehèmpel ku e skol aki. I una bes nos yega na e akuerdo einan, una bes nos por formalis'é i komuniká na komunidat, bo lo mira e ora un serie di proyektonan ku lo bai enfoká riba e aspekto kulinario. Pues e ta un ehèmpel pa mi por bisa. I esaki ta anekdota, e investigashon mester wòrdu hasí, pero bo ta papiando di aspekto primario i sekundario. Mi ta kere ku hotèlnan ta hopi konsiente tambe ku i no ta un kos mará na eskases laboral. E ta un kos mará na e generashon nobo di trahadornan ku nos ta deal kuné, no solamente den sektor di turismo i biahe, pero simplemente otro kosnan ku ta un prioridat pa generashonnan nobo ku tin ku bai forma parti di bo forsa laboral. Pues hotèlnan i mi ta kere nos por konta ku e kadenanan hotelero ku tin akinan, ku no ta situá solamente na Aruba i ta operá globalmente, ku nan tin e programanan pa por sigur duna esaki mas atenshon. E tin mester di mas atenshon i atrobe anekdota, anekdota ta si kuminsá di vários hotèlnan ku por ehèmpel no ta papia mas di traha 6 biaha pa siman, pero por ehèmpel mas fleksibilidat ta wòrdu brindá den e kuantu dia bo ta traha, ki manera bo ta traha, pues e no ta bai solamente pa e parti primario di un pakete di kompensashon, pues bo salario, pero e ta e benefisionan sekundario tambe. I nos ta mira moveshonnan den e direkshon einan. I esei lo mester keda haya atenshon, sino nan no por bai retené e forsa laboral ku nan tin, ku nos sa ku hopi ta bringa pa haya i pasobra nos tin e parti di e eskases.